Shibuku shandandidilo. Sura makumi gawidi kuiranrano 25. Mbidi jaulongo wa Izaki. Ajini mbidi jaulongo wa Izaki, mwana gwao Ibrahima. Ibrahima waweleshe Izaki. Niyaka makumi ncheshe 40, Izaki walombele Arabeka, mwana gwao Abetuel na Arami, wakupadani Arami. Arabeka dada wao Alabani, nombe nao na Arami. Izaki wadi nkuomba kwa akunungu, digongo wankwao ngana akula uweleri. Akunungu ni wajitishe. Arabeka wankwao ni wakwete nzigo. Pa wakwete nzigo, matumbo mwao wanashe wadiji nkumenyana. Ni watite. Digongo shishi kumoneshe lanai. Ni wabite kwa uzia akunungu. Akunungu ni watite. Matumbo mwenu mwanangorio rividi. Pa ujo tashiwa wakumenyana ni tashile kangana. Wamo wakwe shashiwa wakudimbangana kule kangana ni wane. Wakulungwa shashatumishilaga wa mwana. Pajakwa ni lendawi jakuweleka Arabeka wajitishirie kutikwedi matumbo mwao mwadiji mwana maila. Vandanda kupagwa, wakwete malaika ge jinji ge shejeu pasilu pao, mpela shibulandi shamanyunya. Ni digongo wapele dina dia Izau. Papa gwagapu ao adi akamwile shindende sha Izau. Ni digongo wapele dina dia Yakobu. Pawele kagara beka mawila, Izaki adi akwete yaka makumirza na dimo 60. Pele wanashewala ni wakurile. Izau wadiji walumanyidiri lwamikuudi ni watamaga matinji. Na mbwa Yakobo wadiji wakudiri ushiria ni watamaga marakara. Izaki wakwete shinonyelo nope na Izau. Digongo wadi aganyama jamikuudi jawara kudilaga. Na mbwa Arabeka wakwete shinonyelo nope na Yakobo. Diri kudine a Yakobo wateleka gamboga. Izau waujaga muitinji jidija kweterala. Ni wawendile. Muungaile panandi mboga jeshe jeujo. Jingweterala nope. Ni digongo wailanjikwe aedoni. Yakobo ni watite. Pakutindi mwana shijwandanda murumirie kaje lura lwenu. Izau ni watite. Di duri kuwa. Marengo shilukwete lwele luralo. Yakobo ni washishidishirie. Numbile kaje, wele ni walumbile. Malomo kwa rumiria lura lwao. Pele Yakobo ni wapela Izau buledi ni mboga jambwanda. Wele wadile wamwele wajimi ni wapite. Pele Izau walunyoririe lura lwao.